Oh diabolico, dobbiamo andare alla conquista, all'esplorazione oggi, non puoi poltrire in questo modo Ma eh sì, dobbiamo costruire, costruire, costruire Stai dormendo, ora ti scavallo tutto quanto Ma come sto dormendo? Oh, va, va quanta roba che c'ha Oh, oh, non toccare niente Ma quante frecce buone queste Oh, scatti, animale Non ti rubo niente Senti, lo savolo pure tu, non me l'aspettavo Caricamento da un'ora C'è, allora, se io entro in un server pubblico ed esco da quel server, loro possono rubare tutto Se io sono in casa mia, invece, non mi fregano niente Sono tipo protetto, non possono accedere Sì, sì Poi non c'è qualche lucchetto o qualcosa, devi mettere il pin Ah, imposta pin, ok, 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 ma che figata Vabbè, noi non ne abbiamo bisogno perché tanto ci sono solamente noi due Tu hai sbloccato il narcotico per narcotizzare i dinosauri? A livello 21 puoi sbloccare la freccia sedatia Però non puoi sbloccare la freccia sedatia Se non hai sbloccato il narcotico Ok E invece il... Questo qua, aspetta, ti tiene sveglio lo stimolante? Tu l'hai sbloccato? Sì, però non so a che... Cioè, sveglio non so a che serve, cioè Ok Ok Ok, poi sel... Pasta cementizia Questa pasta, spessa impermeabile, potrebbe essere utilizzata come cemento per addensare un'altra sostanza Vabbè, io la faccio Tamburi di guerra Vabbè, io sai che faccio? Sella, io sblocco tutto Recinto appuntito, così qua è quello che hai costruito te Sella in legno, botto nel legno Sella per pace... Vabbè, io le selle le sblocco tutte Oh, c'hai... C'hai per caso della carbonella? Carbonella no Polvere da sparo Pistola lanciarazzi Eh, io ho scontato Eh, sì Una pistola di lanciarazzi monouso Spara una sfera luminosa Che illumina temporaneamente l'area E serve la polvere da sparo E la polvere da sparo Si fa con la carbonella E la polvere pirica Allora, aspetta un attimo Che ma mi costruisco Anche... Anche questa Mi faccio la pistola lanciarazzi Che quando si andiamo in giro di notte è utile Allora, per la pistola lanciarazzi Mi serve la polvere da sparo E la polvere pirica La polvere pirica si fa con la carbonella La carbonella Ehm... La carbonella si fa Ehm... Cocendo il... La legna Cocendo la legna Però io non sprecherei la legna così Io farei... No, io sto cuocendo la carne in realtà Ah, ok, perfetto Perfetto Così si forma la carbonella Ce la facciamo Aspettiamo un po' Voglio creare la pistola lanciarazzi Però per la pistola lanciarazzi Mi serve la carbonella Credo Perché per la pistola lanciarazzi Ehm... Devo... Prima della pistola lanciarazzi Devo creare la... La polvere da sparo E per la polvere da sparo Mi serve la polvere pirica Che ho già creato Ehm... Qualche partita fa Ehm... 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 E la carbonella Ma ma quanto ha mosso il gioco Cioè tu puoi lasciar fare Puoi lasciar cantare la roba La e te ne puoi andare Che bello Ok, carbonella Ok Sì perché? A me non me la faceva Sì perché? Perché io uso... Uso la... Uso spesso la... La paglia Per... Per farlo Ora mi faccio Che cosa sto facendo? È la tartaruga Non vi coglioni Ah non mi fa niente Ah è vero Io ho livellato un botto la vita Non mi fa niente Ma dobbiamo ucciderla? Eh non vi coglioni Sta attaccando Ah Allora andiamo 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 L'ho pagata L'ho pagata Dire in testa che Mi fa un male cane Sta scappando Sta scappando In fin di vita Sta scappando Dov'è la mia lancia? La scappa si In fin di vita Madonna Quindi con la Carbonella E la Polvere Pirica Ora dovrebbe Crearmi La polvere Da sparo Ma che è sto fischiatino? Come faccio a... Ma che è sto fischiatino? Ma scusa Aspetta Come faccio a far girare il mortaio col pestello? Aspetta Non capisco Il mortaio col pestello Come faccio a fare la polvere da sparo? Allora Fammi capire un attimo No ma non credo che si può fare qualcosa No ah sì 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 Deve andare su Devi chiudere la cartella droghe E andare su consumabili Due t Quante ne vuoi E te lo credo Ah ok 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 Polvere da sparo vai Ah ok allora faccio così E voilà Ok Vabbè Trò un po' scomoda sta porta Wow Mamma mia Dove è andata? Dove è andata? Ma scusa No la pistola lanciarazzi è uso singolo No Te lo giuro È uso singolo Eh allora Vabbè Andiamo un po' all'avventura Dai andiamo un po' all'avventura Diabolik Sì Ah ci sei? Dove sei? Un attimo atterranno un triceratopo Ma perca? Uccidi il triceratopo scusa Poverino Lo sto sedando Oh mi sta caricando Porco 2 Ma come lo stai sedando? E cosa devo fare? Lo devo uccidere? No Cazzo Finite con il triceratopo Lo devo uccidere o no? Eh no Insomma Uccidilo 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 Ah perché? Niente Mi ha ammazzato Eh niente Lo lascio in vita Oh cazzo Mo' carica ma Eh mo' carica ma Andiamo all'esplorazione a piedi Non cavalchiamo i dinosauri Va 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 Sei un coglionazzo Sei un coglionazzo Guarda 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 Scotti torna e cazzo il problema che mi sono dimenticato Che avevo dato lui Sì ma Va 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 Devo morire così come uno stronzo Comunque non trovo più la roba Va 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 Ma scappa che Eh scappa Questo nuota Porca madonna Aspetta aspetta Dove sei? Non ti vedo Ok dimmi dove sono Questo è un piramio? Eccolo qui E sta qui Ecco il mio attacca cazzo Guarda cazzotti Se l'ha andato dai No almeno mi sta attaccando Sto che se l'ha andato Te li cido io dai Ma provo a ucciderteli io Se riesco Aspetta Dov'è il tuo cadavio? Dov'è la tua roba? E' in acqua Non so Perché a me A me non mi attaccano Ma perché a te non ti attaccano? Scusa Boh Accompagnami in acqua Ascolti Eh va bene dai Vieni Eccolo qui E' il mio bossello con tutto Prendi tutto Prendi tutto Trasferisci tutto Eccolo che arriva Aiuto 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 Muota Muota Non ucciderlo L'ho buttato fuori d'acqua Mi si è rotta la lancia Mi si è rotta la lancia Eh ci penso io Tranquillo E qua penso di merda A tua madre una troia Eh che ora sta Guarda qui che ci muore ancora Non c'è andare Non c'è andare Uccidendo un pesce Ah ok Io mi ricostruisco la lancia Sto trascinando Sto trascinando un pesce fuori d'acqua Sotti L'ho preso Ci sei? Andiamo qua a destra Questa qua è la foresta Quella che ci porta al nostro Dove siamo spawnati a inizio gioco Esploriamo Esploriamo sta foresta Così mappiamo anche l'aria No perché sai cosa Ho paura che poi dopo appunto Diventa notte Poi dopo è un casino Andare in giro di notte Non vedi più niente La clava è meglio della lancia? Credo di sì E allora me la costruisco al volo Dai quanto ci vorrà Far la clava Vediamo La clava fa danno all'arma 100% E la lancia? Non lo so Leggi La clava fibra Mi serve fibra e legna Danno all'arma 100% E allora aspetto che Che prendo un po' Però c'è una possibilità che si rompe Quando viene utilizzata la lancia Prendo legna Io scusano la clava E prendo la fibra Vabbè io me la costruisco Dai almeno c'è un'arma in più Me la metto qui Al posto della bussola E a sto punto mi faccio anche uno scudo Per forza Perché se Se dobbiamo magari affrontare qualcuno È sempre meglio Ma cosa hai fatto? L'hai narcotizzato? L'ho preso come amico E come hai fatto? Ma tu come fai a sapere queste cose? Scusa me lo spieghi Ti sei spoilerato tutto il gioco Ma cosa fai? Lo stai lanciando? No quello è una ora mi segue Ma va? E come hai fatto a prenderlo come amico? E con le frecce sedative L'ho sedato Poi dai Le narco berry Che servono per farlo Per un'antimitura Addormentato E poi dai Le cibole Che dipende poi dall'animale Aspetta Però questa cosa qua Me la devi spiegare bene Che io non lo so Mi tasco Eh? Ma come ho già sete? No Sì È un casino Che cosa? Sono un po' stato qui sotto Mi dice che sono accaldato Ma io sono in acqua Proprio mai caldo Non è che ti No Se vuoi ti do un po' di frecce sedativi Ti prende pure il gioco No no ma voglio fare io da zero Voglio costruire tutto io da zero Voglio imparare a farlo io Adesso voglio costruirmi uno scudo E Voglio costruirmi uno scudo E poi faccio anche questa roba Allora mi serve la legna E la fibra La pelle ce l'ho Allora ma prendo sto albero Ma dove sei tu diabolo? Io non ti vedo più Eh Dove si sa con la conca d'acqua Avece che viene un po' d'acqua Non so Sto bene Oh Aspetta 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 Ah Mi stai inseguendo un dinosauro Eh Un dinosauro grande No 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 L'uccido Due colpi Noo Mi si è rotto Aspetta Dammi la clava Dammi la clava No La clava Dove cazzo Lo sento zampettare Questo è piccolino Aspetta Vai Sta scappando Aia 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 Aiutami Yes No Dammi la clava Ma non so Dove si è finito Oh Ma Aiuto La clava deve tenere premuto Per dare i cazzotti Puoi venire da Ma tu cosa stai facendo Dove sei E sono là Dove stai Dove sta la cosa Ecco Ritorna No Questa Questa non mi attacca Però Ma come Quello di prima Ah sta scappando Perché l'ho ferito E' un dire One shot Merda Però non c'ho acqua Basta L'ho perso Allora Scudo Legna Fibra C'ho tutto Perfetto E lo possiamo equipaggiare E lo si può mettere Qui Ottimo Vai Ottimo Oh io vado in esplorazione Diabolico Vuoi esplorare Sto cacchio di Sei stanco Andiamo Ma quella cos'è Una barca? Dove? Ah no Una tartaruga E' una tartaruga Ci vuole Confonde Una tartaruga Per una barca Escoc Opp C'è di pietra Allora Se noi andiamo di qui E costeggiamo questa foresta Dovremmo tornare indietro Praticamente Volevo vedere Che animali C'era Che animali c'erano Ehm Ci sono i dinosauri Eh Volevo dire Che dinosauri c'erano Volevo vedere Un po' di roba Ehm Aspetta La mappa Com'è che si fa Per la mappa? Ehm Tab ok Vuole rossaggiare Questa costa? Sì Volevo vedere Volevo ritornare Al punto di partenza E esplorare Il bosco Che Che c'è Dall'avamposto Ai nostri Ai boschi Sono questi Scotti Cioè Non è che Qua ritorniamo giù Indietro Ma a me Qua Prende un sacco Di bacche Ok Quello lì Era il punto Di partenza Perfetto Mi sento un po' Un Cristoforo Colombo Alla scoperta Dell'America Ai dinosauri buoni Ai dinosauri No cazzo C'è un coso Cosa? Aiuto Non so dove sei Dietro Dietro dove? Verso l'avamposto O verso Ma il nome Il nome Scotty Il nome Eh ma io Se ti allontani troppo Non ti vedo Levati Eh va Sanculo Mi ho avvelenato Che marti No Uno l'ho ucciso Uno l'ho ucciso Devi aiutarmi Devi aiutarmi Contro l'altro Ho le osse spezzate Ho le osse spezzate L'ho fatto L'ho fatto Vado Ho capito che hai fatto l'altro Ma io ho le osse spezzate Eh col tempo Lo vedo Ok Vabbè sto facendo notte Io tornerò verso La gombo E ora dove è la gombo Mamma mia Ma sto Stucce La città Fa un casino Assurdo Non si può Non si può Non si può Ammazzare No È il mio Vedi Segue Diabolic In culo Ho capito L'ho chiamato In culo Ok Ho superato Uno In culo E dai Ritorniamo all'avamposto Mi faccio Pure io I narcotici Il primo animale Che devo atterrare Con i narcotici È questo Guarda dove sta Questo qui Sì Ritorniamo all'avamposto Spiegami come Come hai fatto A domesticarle il dodro Che lo voglio fare pure io Ma perché È una cazzata Eh ho capito Voglio imparare a farlo Voglio sapere come si fa Mi dici cosa mi serve E voglio costruirlo Che cazzo è questa cosa Va Ho defecato Boh non mi fa piacere Mamma mia Comunque l'acqua Oppure sai cosa bisogna fare Bisogna costruire una borraccia Grande Una borraccia grande Se sennò Ogni spostamento Ogni spostamento È È un calvario Sono un deficiente Boh Ce l'abbiamo fatta Allora Spiegami come faccio A costruire le robe Nel narco Nel mortaio Ok Devi avere La carne marcia La carne marcia? Sì La carne marcia Più le Le bacche Narco Narco Bacca Quelle nere? Sì Quelle nere Ok Adesso il mortaio Non posso Ok Allora Perché hai due cartelle Una che si chiama Droghe E una che si chiama Consumato No Cavoli Io la carne marcia La butto sempre via Quando Ah no ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho La metto La metto E vado su Eh Droghe Allora Carne marcia E metto le Narco Bacche Ok Perché non mi avvia La La Eccola qua Eccola qua Droghe Aumenta la salute Ma fa venire sonno Ti tiene svega Ma ti disidrata Cura malattie minore Quindi aumenta la salute Ma fa venire sonno Carne marcia La costruisco E mi da Il narcotico Ok Poi il narcotico Io me lo prendo E come faccio A mischiarlo Con le frecce Per avvelenarle E poi Le hai sbloccato Le frecce narcotizzanti No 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 Ma le sblocco Allora Ma le sblocco Ma le frecce narcotizzanti Dove sono? Sono lontanissime È un po' Sui Ora Ora vado in creazione E freccia sedativa Eccola qua Ho la freccia di pietra E il narcotico Eh ma come faccio A cambiare le frecce Io dall'arco E prendi le frecce che vuoi E le porti sull'arco E te le dà Ah ok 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 Quindi adesso Io prendo un dodo E gli sparo la freccia E lo domestico Sì No quello si addormenta Sì Si addormenta E poi tu Vai Premi triangolo E li devi mettere Nel suo inventario Sì Li devi mettere Nel suo inventario Nel narco Nel narco berry E le bacche Narco berry E le bacche Ok Cioè Il narco berry Per farlo Per mantenerlo addormentato Sì E le bacche Le bacche Poi Per Ovviamente Per Per farlo mangiare Capito Poi diventa Dall'animale Per il dolore Le bacche Per Il t-rex La carne Poi diventa Se l'animale Il pivoro E se E se Finisce la roba Da mangiare Muore Se finisce No Non muore Si libera Finisce Ah ok Ok Allora Mo vado a cercare Un dodo pure io Aspetta Non uccidermelo Ma Se gli sparo una freccia Quindi non muore Cerca di non prenderla In testa Ok Incosciente Accedi all'inventario Ora devi mettere le narco Le cose là Le narco cose Ma io come faccio ad arrivarci da solo Che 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 gli servono quelle robe lì Non lo so Cioè per forza lo devi scoprire Non me lo fa mettere Non me lo fa mettere E fai Neanche a me Fai tipo Trasferisci tutto l'inventario Ma come? No Trasferisci tutto l'inventario Non te lo fotte Ah Trasferisci tutto l'inventario Ok Accedi Trasferisci tutto Non me lo fa fare Come non te lo fa fare? Impossibile Non me lo fa fare Io ho le narco bacche Non me lo fa fare No Da te Devi trasferire l'inventario Dalla tua parte Non dalla tua parte Ah ok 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 Tutto trasferito Ok Ma mi devo riprendere la roba Eh? Ma perché segue Diabolic Scusa Non assento Ma come segue Diabolic? Dai vaffanculo Diabolic Ma cosa ho fatto io? Sto catticato Un pollo di merda Aspettati Ti sei ripreso Tutto il suo inventario No Eh no Gli devi riprendere l'inventario Scusa Eh non so come si molla Non so come si molla Scusa Eh Faffanculo Pollo No R2 Aspetta No? Ma va? Ah ma ho capito Ok ho capito Se tieni premuto Se tieni premuto Trasferisci più velocemente Le cose In che senso Se tieni premuto Eh Se tieni premuto X Te le trasferisci direttamente Trovo due frecce In testa? Sì Cazzo l'ho mancato Eh non muore Ah no Ok Ok Accede l'inventario Le butto Le bacche Ok E le altre Ok E poi Vabbè Li butto Li butto tutte Io li ho buttato Le bacche rosse Dai un nome al tuo dodo Eh Che domeni do Lecca patata Accetta Ok Ma dove è finito? Aspetta Lecca patata Oh ma di livello 104 Aspetta Devi Devi star fermo Oh Ma ce l'ho fatta Anch'io Meno male Ma perché Segue Segue Diabolic Ma come Segue Diabolic Ma non è senso Ma l'ho domesticato io Gli ho dato il nome io Ha capito come Prova a fare Aspetta Come si diceva Per fischiare Aspetta Cerchio Fischia Seguimi Fischia Seguimi Seguimi Aspetta Aspetta Fischia Fermo Fischia Seguimi Umano Ecco Ti segue Segue Seguimi Ma allora In base a come Fischi Guarda Prova a allontanarti Vado di qua Senza guando Senza guando Ah ok Quindi se io fischio Gli animali che domestichiamo A prescindere di chi Se tu fischi Segui Ho perso tutto il pomeriggio A domesticare Sto cacchio di Di dodo What